Wrocław. Miałem szczęście urodzić się w najpiękniejszym mieście w Polsce. Normalnie tu jest pięknie. No, za wyjątkiem ostatnich 5 lat. My, wrocławianie, nie mamy szczęścia. Powódź, smog, Jacek. Jacek myśli, że Wrocław należy tylko do niego. Zupełnie zapomniał o nas, mieszkańcach. Prawie zrealizował projekty. Tylko, że to projekty Rafała Dudkiewicza. Jacek ciężko pracuje. Na tytuł dzbana roku. Albo autokomis w ratuszu, albo opłaty za wjazd do centrum miasta. Jacku, ile kosztowała twoja willa na Sempolnie? Nie mam więcej pytań. Ale dalej Wrocław. Serce bije tutaj jakby mocniej, ale czy wystarczająco mocno? Czy podobnie jak ja nie czujecie, że mkną po szynach niebieskie tramwaje jakby trochę za wolno? To, co Jacek zrobił z Wrocławiem, to potwarz. Potwarz. Ta kadencja to był tylko jego 5-letni moment słabości. Jacku, weź się w końcu za kampanię. Może przypadkiem zrobisz coś dobrego dla mieszkańców. Hop, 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 hop. Starałem się być tym mądrzejszym, ale już za długo znoszę popisy Jacka Sutryka. Czas wziąć sprawy w swoje ręce. Chcemy miasta otwartego i nowoczesnego. Nie chcemy, by odbierano miasto kierowcom. Nie chcemy śmieci i szczurów. Chcemy wyremontowanych dróg, chodników i kamienic. My, wrocławianie i wrocławianki, jesteśmy dumnymi mieszkańcami. W najbliższych tygodniach przedstawimy wam program, którego fundamentem będą wasze prośby, które dotychczas odbijały się od zamkniętych drzwi gabinetu Jacka Sutryka. Wierzę, że razem zamówimy pomyślność dla Wrocławia. I będzie pomyślność dla Wrocławia. Dlatego kandyduję na prezydenta. I jeżeli tego nie wygram, to nie będę najsłynniejszym Jerzym Andrzejem Michalakiem w historii Wrocławia.